Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, tsidje live na zila mbao nyandzani, wangalizi watukufu wahe Haiba FM, CDN ikao. Runo aula ritsengeleye Abu Ayad ikao woyi nde mudiri jimla wahe le shirika la Royal Air, shirika la nyumeni ikao liwono le djuwa pvanu ntsi dju, ikao likantsi ha usahilisha emaranya harumwa emizungulio yahao harumwa ezisiwa zahatru za bahara ya Komori. Bwana mudir, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasina muda mshashi pvanu, le shirika lahanyu linu lende na wona le djuwa, rudjwandza ridjuwe ye ze objectivités mlo nazo, hata mwana mkomori hama ndawe, wadja ye fikira ya ukana usaidie wanantsi harumwa emazungumzo yahao hunu masiwani. Waangalizi watukufu wa Haiba FM, washilizi watukufu wa Haiba FM, Chaîne Libre des Comores, Comores Dunia News, na habari za nyuma za Washili, ya za hadju ya Washili, samahani. Ngarimshukuriyaoni wakati mwema mahala mlio, mlihundrao, na mnangalia wasa, na wadjo rangalia wakati ujao. Donc, ha udjibu le suala laho, mwananyu uparwa Abu Ayad, Mohamed Wahid, zaliwa hanu mdjini Moroni Mtsamani. Inde hazi naisoma, soma mentsi ya Kenya, soma Farantsa, soma Mala, soma Brazil. Tsifanya hazi ya mikomori, ya mashirika ya Komori pia. Yo andisa Inter Îles, Go Comores, Air Comores, tsiono aula. Hizi tabu rakauzihundra hunu masiwani. Tsiono aula nipare wandzani wangu. Wangu wakauniruma hadi, wao, wandze iyo, ridje ribuwe shirika, namna ridjo shinda rifanye ndrongoo za nyumeni, za tsuko rafanyishiha, risahilishe ze déplacement za mwana mkomori, ne ze nvuu zahahe, yaani, ledima lahe la Mwali ladjo andza lidje hunu, hau mndru yafanya biashara Dar es Salaam, andze yende Ndzuwani, risahilishe ze ndrongoo izo zontsi pia. Naam. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, rika riwono makati mwenda na ulancer activité, idja makati mziya mbapvi, eza badiliha za nyumeni apvasa hindrini, ehe, wakomori warangaliao pvanu ikao, apvaha ndapvo wa découvrir wo shirika kuu hama ndalinu, ba. Pvanu, wandru watsi kushangaya. Parce que pvanu aviation inu procédure. Le shirika langu linu ngamina 10 ans, rangu nalanisa, maha 10. Yaani kami pilote, mfanyo hazi pvanu, ça fait 13 ans ndo pvanu, mfanyo hazi. Tsizandisa nga ça fait 10 ans. Et ça fait 2 ans, rangu naparisa agrément yangu, ndo mambo yano certification. Certification, yo, ndo idjo ripermettre, rindjiye Bushini, rindjiye Dar es Salaam, rindjiye Mombasa, watsina karifanya zo rifanya apvasa. Hauka apvasa ngarifanyao hazi, sha ribaliya beramu ya mndru. She certification idjo tongeza nikale beramu ya hangu mimi en personne. Donc, ha usikitifu, riramase ngasina maha mili, ngarendao. Hata apvasa, wananyasi wa aviation civile, ngwao harumwa ze hutuma zahe, watsongo uhenda no hudja, sha ngwa retardé ombapvi. Sha bon, so ndeze hazi pvao, ngwao washashi, kwatsushinda fanya hazi yazo wontsi. Sha ngaromba Mwenyezi Mungu, bese, rikari lancer misafara, mana ngandzara kanda, ngandzara nde Bushini, ngandzara nde Dar es Salaam, ngandzara nde Mombasa. Uka ngasina ze avion izo, ngasina partenaire wahatru, ridjoshinda zibaliye. Zifanye concurrence. Ngasina Air Tanzania, uka ketsuandza mna avion mtiti. D'accord. Ka ngarendao Dar es Salaam, wange bidi bali avion, ridjoshinda bali ze colis pia. Ena udjo pashia Air Tanzania, pashia na yatru amba, apvasa ngamwendo mwa prix. Sha ntsuenda mwa confort. Na le, pareil, ka ngarandzo rudi Bushini. Wandru wendao paka Ethiopie, warudi wende Kenya. Sha rikana avion kunga bishar bali wandru ntsi pia. Ngasina 737-800. Iyo avion kuu, idjo shinda bali ma passagers pia. Ngaromba Mwenyezi Mungu, henu wakati udjo nikiwa ze hausa zatru izo, randise ze hazi izo. Naam, ha udjibu le suala laho rikari ziya. Hauka rikari parwa ne sirikali, warambiya riwasaidiye, wapare maziriki yaka hunu pia, wambiya wandjuandza wasaidiye. Parce que le shirika laka pvanu laka ufanya hazi ndzima. Fikiri wakati Inter Îles wa renoncer, hauka hazi ketsi nyangu, nandza mashirika mendji, ketsuandza shirika dzima. Sasa mwambiya ni ndrabo, eni mndru wandzake wa eche unga mundrabo, kana ushinda. Eni ngandzo wandru wake wararu, hena mndru akana avion mbili. Hauka wana dja Mungu wao, alhamdulillah rabbil alamina. Wakomori ngwapashiwa avion wakuu. Donc, ripve avion pvanu, sha wadja wala wandru ngozindru wadjina, ukaya kartsina mbe nombo AOC iyo. Ridjari ya mdo kana bale avion mwendza. Bale avion rendza tu, tsidjo hundra problème de sina wanu. Sha karidja timizi mwezi, karidja timizi mili, rudize ndrongoo zigongo tsena, rudi ripao. Ridjari mettre en place, ribale ma partenaire, ridjari kaza ye avion wanu. Ngarombo Mwenyezi Mungu ka cette fois-ci, yapvo radja ridja. Kamwe wendza. Mi tsikana nidjuwe, bwana DG. Holiho ndeze billet, hukana ridjuwa ondro, kaya imaesha katsima. Rikandza ridjuwe, o mlawo pvanu hwenda Mwali na mlawo pvanu hwenda Ndzuwani. Kekuka ona lingapvi, uhusu ye maesha yahe mwana Mkomori, wa leo na maudu ya ndzode masiwani. Ok. Mimi ngazintabisha uhalisi. Uka mimi naishi Farantsa maha mindji. Je suis de la diaspora. Tsino Farantsa, tsienshi Farantsa maha mindji. Muona mdru udjo renga billet ya Lyon, yana doka ya handa Maroc, mdru ulipva 30 euros. Na yo Airbus. Ngazintabisha uka oro hapvanu hwenda Mwali, ngolipvo 85 euros aller simple. Ye bei ngiyo handi. Sha sisi ribwe miwango yatru. Hena mdru wandzo yadje yatunde, emba yendru ruhondra mwa billet, kapvatsi tabu ngaridjo monesa. Ngapvo wandru wadjina ufanya wandira na hapvo, sha si ricalculer rikantsi, ye mafura ngawo hali ya kuwo, ka ritili ya mafura ya gashi. Le gashi la wamba kuru mala hon. Le kérosène, wamba kérosène shingereza, Jet A1. Sha yo le gashi, gashi la. Sina mudja mwindji pvanu hydrocarbure kwatsu commandé ye gashi yahatru, sha ngwa commandé wo iyo Jet A1. Ndiyo wandru warumia mala honi, ndiyo wandru warumia mia avion. Sauf que ngwatria mna additif wa aéroport, yo ki, wa iprotéger mbapvi. Ondziani ka ngo hulu, ngo hulu à 500 francs le litre. Sha ka ngo hulu aéroport, ngo hulu à 700 francs. Eka tsi nonga ngele mafura rumia leo, leo rikana vol nne, na wo mapassager waka wendji wadjo vol ntsanu. She mapilote kwana ushinda, ye avion yo kena ushinda, ritia, ritili, 2700, leo ba. Zo 2 millions et quelques. Usiku dzima, mafura ritia. Na pvo ngasina avion 34 places. Yapvo ngandza urilipve avion, parce que no avion wadjiriwa. Ngasina taxe ya ASECNA, kao eka avion iro hapvanu, yende Mwali, ngarilipvao 9000, roha 91 euros, roha Mwali udja hunu tsena rilipvi 9000. Yo nde navigation bahi. Apvo karidja vumbua atterrissage, karidja vumbua ze taxes za ANACM, karidja vumbua ze taxes za hydrocarbures, ayi za, pardon, za ANPC. Apvo raha karitsu vumbua ze impôts, au kara karidja lipva ze impôts. Karitsudjua namna ze impôts zoka udja. Apvo marahaba mendji, mwana mudiru, ha suala pvili, tsikandza nidjuwe contrat ya mvio ibuliwa idje harimwa ntsi, hani nde, rabaka ndeze, hani ndeze droit, neze, leo ndeze, mada nde, neze nondo, inu kaya leo ya mvio yende, idangu, ikwale piwa, ireme mahala ni hula, est-ce que zitimia assurance. Upande wa assurance. Assurance. Ewa, upande wa assurance, ça fait partie, mweze nongo kwa aviation civile wangalia ku. Kanga busiku kwadjangalia kwa bewa. Zungusha namwambieni assurance yatru, assurance yatru irenge mfumo uifanya. Fikiri kati za mambari, mapartenaire wahatru wanu ngwaona avion 14, zifanya hazi ya Europe, République Tchèque, na kuzibaliya cargo enda Dubai, na avion 14. Donc, wandru wao ngwaona assurance ndzima. Yaka assurer ze avion zontsi pia. She assurance iyo kayidjaka undjia Comores na Afrique. Donc, rika obligé ridje rikentsi sina assurance wao, rwambe kasi ngarandzao assurance yatru spécifique. Parce que hunu, pvona arrêté yatolwa no ministère, ka ngandzao hena colis yatrawa ilipvwa mali ngapvi, hena passager yahundrwa ni ajali, Mwenyezi Mungu ngudjo riponesa, yalipvwa mali kadha. Hena dommage djo hundra, kaitsoka wau avion iwa mwa nyumba ya wandru, nge bidi nyumba ile ilipvwa mali ngapvi, nambwa troisième partie. Ani pvona prix spécial, spécifique unu watia. Donc, rika obligé réajuster e assurance iyo, rikane ze prix za Komori wazitsahao. Donc, yo tsi nyangu, kamwe ngena wana watsanu, l'école ndzima apvasa, école privée, mdzima ikalipvi. Mdzima ufanywa réduction. Donc, waka obligé watowe assurance iyo, rikane assurance yatru spéciale, idjo ushinda izingare mahutadjio yahe aviation civile yahatru. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, marahaba mendji, mwananyasi DG Abu Ayad, ikao ye mengoni mwa wana wa Komori wadjitoleao harumwa omhono wa hazi na handza wawane no bure, Mngu ahipvendza, apvo ngarudjo ukana ho bwale shirika laho linu, yapvo ngawe na personnel ufanyao hazi ndawe niyo, eba hushindi hutowa mashomeri wangapvi harumwa mondziani, ili usaidie wana wa Komori wafanye hazi ndawe nawe makati yanu. Actuellement, ngasina 39 personnes, dont wa Komori ngwao 34, halafu watsanu wadjeni. Apvo Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, Mwali ngasina 10, Ndzuwani 10, Ngazidja ngasina 14. Donc, wandru pia ngwafanyao mwenye, ngasina ne watsanu walo oma expatriés. Marahaba mendji, hama nde heli waka wazivirilia ho mwandoni iho, hawonesa ukana le shirika ketsubidi like dzima hunu masiwani, haushinda rikingiye mahutadjio yaho wa Komori, hapvo yaka apvasa wa Komori ngwazunguliao hakuu hunu masiwani, na pvondze ne Komori. Eba ze fikira ulo nizo, rangu tsawo ngawe na vol ya 34 places, eka ndja irenga nayi. Eba kutsina fikira za ukana upvehe vol ya saya, hausahilisha haundro wala maranye ikao ndo waishio hunu masiwani. Ridjo handza ripvehe avion mbili. Sha karina ushinda ritsuka mama wadja. Fikiri za avion nakana zipvehe handani zila, zila za hatru. Tsi zangu mwili, sha waza wandzani wangu razi immatriculé pvanu, zilo ndraru, zidjo udjuwa udja Komori zidje zifanye hazi à tout moment. Avion ndraru. Zilo na eshampa sha Komori, mayindru ambao Delta 6, D6, e drapeau ya Komori. Sha kazina udjuwa udja pvanu kakaritsina mayindru ambao AOC. Wandru immatriculé avion, ili wandru parse AOC. Ngasina ze AOC, ngasina ze avion, sari immatriculé, ngari le AOC. Zo avion kwa zidjo udja bei ya rahisi, idjo ritsongeza sisi apvasa pvatru, rishinde rifanye bei za urahisi, rikane avion zindji, rifanye masiwa. Donc, stratégie raibalia, namna nambia, inu, e nafasi ngiyo. D'accord. E nafasi ngiyo Komori, yafanya hazi. Shirika dzima kalina ushinda, bashi ngasina avion mbili, kalina ushinda wasitsi. Ngandza urike waili ya wara. Ok, logistique yo ketsi nyawo. Parce que mabagagiste wane wa aéroport, kwana ushinda fanye vol tsanu, wadjo ulemewa. Wadjo ulemewa, kwana ushinda. Donc, ngebidi mashirika yake mendji. Donc, namna fikiri sisi, à partir ya le 1er juillet, mana apvasa katsufanya hazi 2000, sha à partir ya le 1er juillet, ngaritsaha mapiloti wasaya, piloti atsudjo lemewa, wadjo mapiloti waili, mfumo udjao, ngaridjo fanya vol hena usiku. Hena usiku, ngaridjo shinda fanye vol ntsanu, mapiloti wafanye ze ndraru, wasaya wadja fanye ze ndraru, hena usiku, du lundi au dimanche. En attendant, aviation civile, wadjo rinike aval, warinike AOC, ridjo bali avion ndodjina, ya hatru mwili, djo dja pvanu ifanye hazi. Bwana mudiri, wakati maraya, hususwani mabiria, ngwonso ukaya, ngamba yao haraka, ha ukaya, wakati mnu wandzo udjo na surprise, kama mzee apashe mau sha mpasa ukaya ngamba yao. Eba ngamfikiri dje, hawandjize pvapve zilera. Wode mana nambia, si ngari bo 7 heures. Sha à 11 heures, ze vol zidja pi. Ze vol zidja. Rangu leo, hundra le 28, kapvatsi place. Yapvo ngari bo rifanya nwe. Karina udjo buwa. Rangu leo hundra le 28, kapvatsi hata place. Kapvatsi, ra Mwali, ra Ndzuwani. Ngariseye odo tengeza vol ya sa Ndzuwani. Apvo karina udjo buwa. Ritamishe mapassager wanu, kapvatsi place, kapvatsi place, kapvatsi place. Après, ketsi ama, apvo ngasi ma sérieux. Voilà. Donc, de mana shemelezi za djiku. Shemelezi za djiku, uka ngapvo place. Ena mdru na fikira ya uwa compagnie aérienne nadje, tserikentsi pvwadzima, wandru wakentsi pvwadzima, wandru waelewane. Wala wafanye rotation, wala wafanye rotation, ika aéroport ngiyo ntiti, yo mkinishiha. Wandru wafanye programme, uka ngu décoller 8 heures, wala 8 heures et demie, ili wandru tsidja wa babanda nao ndziani. Ngono, sha wasi personnellement kartsushinda. Bo de mana, ko sisi, robo wa 7 heures, 7 heures juste, 9 heures, kartsina place. 11 heures, ngaritsu, pvanu hundra le 28, kartsina place. De mana renda ze mbio, rende obligé, na pvanu izi nu programme, ro kupe aviation civile. Kartsina droit fanya vol zindji par jour. Sha ngasina vol ndraru par jour. Mapiloti kwana ushinda. Mana ndo yako mfumo udjao wafikiri, rangu yaho idjao, mapiloti wao ngwadjo hudja. Comme ça, ngedjo permettre wala wafanye ze vol ndraru, wavumwe, wasa wadje wafanye ze midi. Ridja ushinda ri désenclaver ma situation, le temps, wadjo udja accompagner pvanu, Idje irisaidie rifanye pvadzima. Marahaba mendji, ha suala la mwiso, ili rende na ubaya mpango, ngodjo ukana, ngarendao harumwa ye makati ya vacances, apvo yo si hamba yo nde haute saison, harumwa ndrongoo za misafara, apvo ngadjo ukana wananyasi walio pvondze wa udja pvanu, na apvo harumwao ngapvo wazalihani ha Mwali, ngapvo wazalihani ha Ndzuwani, apvo ndrongoo no ukana nyi mashirika ya hawani, yapvo ze ndrongoo zo kazika nyangu. Eba ngamdjipangao dje, harumwa ye vacances idjao iyo, ili itsidjo amba Mhamade heli wahamba yapvo ya ukana uhondra sararu za tasi, déjà kapvatsi namna yo kamwize billet, eba kamtsina taratibu za nyumeni mzifikiri. Namna radjipanga, pvo ndizo nawambia ke mapili tungu wadjao, ya ho, eka Mngu apvendze. Rihantsi, ngasina partenariat, ngasina compagnie, agence ikopora ulanga tout, ilo Paris. Odo wandru ko ngari hadisi pvadzima. Namna ka passager udjo roha armée éthiopienne, yo siha, udjo dunga avion hatru, o saa 10 ya waswili Ndzuwani. Arende na ufanya namna ya usahilishe mapassager wa Ndzuwani wa Mwali. Namna kaya eka mdru nge hadungu ye ulanga tu, udunge avion hatru. Atsindze billet rangu ula Paris, udjo kana ticket mbili, zaheze bagage zahe, ani olu ya 15 kilos, mana ngarifanya 15 kilos, uke mapilote wa wadjabitwe ne ze terrain za hatru, sha kana tsodjuwa tadjo udjari mike 26 kilos ya baliye, nge mdjuwa ya habitué namna ya udécoller hunu, adodjuwa ze limite zahe, amba mbabi. Namwambia mi pilote wangu mdjuwa za ferizo. Donc, ena mdru udjo tsindze billet hatru ulanga tu, ngena olu ya 15 kilos, ngena 23 kilos. Halafu ye bagage supplémentaire, iyo ngiyo à 40 euros. Namna kaya, eka kaza ze chambre mbili za hatru izo, za Royal Air, e avion ya Ethiopian, ke waswili pvala, sha ngaridjo récupérer ze bagage za direct zimwinde au pied de l'avion. Eka sa afanye, amba, afanye enregistrement ya hatru, udjo dja pvala dja confirmer ke ze bagage zenda zinu, ingia avion twenda Ndzuwani. Facilité ula hende ze bagage za kazidjenda, ili zo rondao za. Marahaba mendji, ha mwiso, eba wasiwa hindrini wadjonika wana wa Komori, au wala ma client wahanyu ikao, ngwaridunga makati yanu, waliho nde shwaba harashihundra, le djio lahe mfumoraru yinu, rihadisi yo ndasi naye dhwamana jimla wahe Royal Air. D'accord. Conseil nadjo nike mapassager watru, amadi ni mwaona, ngasi harumwa billet manuel, ngarenda mbio rifanye système, sha hata pvasa wandru warenga hunu pia, apvo washashi, ndo wandru wa hale wadjuwa we hazi. Sho wadunga wa wandru wa roha université directement, rawanika bahati wafanye hazi. Kana mala mndru wahenda kusoma ngandza expérience ya 2, expérience ya 3 ans, ngudjo kaonda expérience ndje kakudja fanya hazi. Nka udja lisa ndzima. Donc, wandru fanya hazi, sina wandru wa nyumeni. Donc, ngapvo wandru wara kwa système wasomesiwao, wandru wa Mwenyezi Mungu, mfumo udjao ike règle pia, djona, hena passager udjo ka udunga avion hatru. Eka fanya billet aller-retour, sha yitsengeleza harumwa agence, 24 heures avant, ya confirme billet, eka ngu pashiyo. Wakati lari djuwe kaya, weri mtamelisi. Mana ngapvo wandru warifanyao piège, wapara ma téléphone, ntsu pashiya maudu. Ngarifanyao shikomori hatru, karitsu confirme, randza katsu pashiya ile aéroport, nda tena fikira masimu tsa pashiya. Adja djundu ngasa mwa baba ndano ula, mi ntsi ba melisi, mi nga melisi. Yo ngaritabishao. Halafu ngaridjihundrao, pvo trasi, wakati rabuwe comptoir aéroport. Ma passager wasa hula ze billet. Ngapvo wasaya walo hula wandzao chance. Heno wakati walo passager ya puza wahule billet wapashiye. Ngari permettre o ena mndru adja en retard, kartsushira mbaliya, na si ngarandzo ri décoller à l'heure, riwaswili à l'heure. Ede ndrongo ya hatru ya ndani, ena mndru ulo na rendez-vous. Ama leo ngapvo wandru wakapashiya, wenda Ndzuwani pvo trasi, wandza waredjei pvo djioni. Apvo karina udjo fanya retard. Eka ramba ngari décoller 9 heures, 9 heures, 9 heures, 9 heures. Ili ritsilatse chance ya mwananyasi ulo hula, andze enda fanya hazi yahe, ya buya redjei pvo djioni. Donc, ili wasi nadjo nike ma passager ndo ka l'heure, wandru wasani wa ndo confirmer ze billets. Partout dans le monde, parce que mwenye na billet électronique, mtsu enda confirmer quand même. Udjo amba billet manuel. Voilà. Marahaba mendji, mwananyasi Abu Ayad, ikao wende mudiri jimla wahe agence ya Royal Air, hahula hurikubalia ridje haradisi mbapvi ndasi nawe, we mwengoni mwa wana wa Komori wadjitolea ha usaidia wanantsi, harumwa omva wahe matembezi, tsi nda pvanu bahi, sha ya, we mwengoni mwa wana wa Komori ikao wadjitolea wasome hazi inu, Mngu adjaaliya leo, hadja ngu ifanyo ha usaidia entsi yahahe, yapvo rihushukuria, na womba Mngu haini saya pvadjo ka za nyumeni, ridjo ka karibu nanyi, ili rodjulizo wanantsi ezidjiriyo harumwa ze agence zanyu zinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.